Deirbhe maith agus fáilte roimh go nuacht an lae. Ag leabhart ag ordais ina gaol in nuamh dúirt an taoiseach ina cinnig go bhfuil plán eacnamaíocht a trí chéim ag a bpáirtí. Dúirt sé go bhfuil sé mar aimeacha a thuilleadh fostaíochta a chruthú agus airgead a inistiú i seirbhí sí riachtanacha. Tháinig na mílte amach ar na sráidin ar fud na tíre in nuamh lena mí hástocht a léiriú fé hálaí uisce. Sé Right to Water, grúpa do grúpaí pobail, grúpaí polaitíochta agus ceart chumann a dheagraigh na léirsethe. Ba ag orde Tá maclín as cúnta chorcaí a bhí gan aithanna gan úr labhra le cúpla lá an nuas iníag do droga a thógáile cóisir sa cheair sin tríd bháis. Chalach fear as a dúir se i dtimpiste san Astráil, thit an fear a bhí seachmbliana fithead as bád isteach an ann an Murray a tha congaireacht an dúirn idir New South Wales agus Victoria. Dúirt na póilíní go raibh an fear i fanacht ar an mbád len a chuid cóirte. Fanacht ar sáile san Stáit Aontaithe Mheiriceá, cuireadh oscaíonn 6,000 eitilt ar ceall agus siopa sneachta i déanamh slí thar chósta thit na tíre sin. Tá fáilteamh aimsir eisithe de 20 stát éagsúla i Mheiriceá, ó sa chéige baile tha eitiltí curtha ar ceall ag Aer Lingus go Nuárach agus Philadelphia. Agus sinna bhfuil againa tráthána beag an cheadnuach teilegáilna ar siúil ar TG Cahead ag 60 chlub tráthána. Idir an dálín, slán, is binecht. Tíbhar maithasa agus fáilte roimh go nuacht an lae. Bhásaigh ban a gúnta bhuio nuair a bhfuil trein í ar maidin. Tharla an tanáis cé gláthair trasnaithe i gnoch an tana bhaile congaireacht don tráid ag tuairimis le thuairte sé haineag ar maidin. Meastar ifnathe. Tá maith curtha a ríist eile leis a gcuardach amach ó chósta bhuio don mirt de chrú an helicóptair tarrthála haonahéana sé Kieran Smith agus Paul Ormsby a tha fós ar iarraidh le nach mar tíseach den ionas chuid cuairsaí aimsir isteach ar iarrachtaí thomadóidí an chabhlaigh an helicóptair a thuairt go barra uisce inniuh. Ar a bhó dubh. Tá cruinniúir siú le ceannairí chum na meán bhún tuadaí an ASTI im le clia inniuh maidir leis an aingas bheith chuirsaí páig agus leasaithe ar churiculum na sraithe sóisiirí in iarbhunscoile na tíre. Tá bolóid nó i measc na báil riachta ar cheannas na rún a tha bheith chabadal ag lár a chóir le feimeáin an chumain. Bhí cruinniú ar siú le hala na saoirse im le clia inniuh chun tacaíocht de léiriú don seachtar atha cúisithe maidir le líomhaintí go gimáadadar tánaiste na linne John Burton ina gluaisteáin le líon agóide an reachtáilech fé hálaí uisce i rá montáin i dálacht i 2024 díag. An Vertebácha gur drumar rúisc ainmnithe mar Frank Dunn agus Alexandra Malkin lánúm agus sinna bhfuil againa tráthána mearú beagdíobh gur ag le thuairte sé tráthána a bheith nuacht TG Cahead ar an aer idir an dálín san go fóil. Chuid stailc nabhe figiú nach raibh an súla sé ar nó d'éadan agus ag bos áthe clia isteach ar phleananna taistil na mílte costaméid ar fud na tíre ar maidin. Tugadh fés na stailce na tánaisteacha taobh mod a stáisiún ar fud na tíre chun tacaíocht a léiriú dos na hebdaithe i Más Éireann a tha ar stailc le seachtain anuas. Dúirt an taoiseach inniuh gur gá an dá thaobh san aineas i Más Éireann fila ar an gcumasiún chaidrimh san áit Eibhre chun teacht ar réiteach. Tháan cás ort chuairte a bhí tógathe ag an bhear gnó Dennis O'Brien i gcuinneamh an stáit agus na dála cailteige. Thug Dennis O'Brien an cás bheith ráite sé dhéan na teachtaí dála Piers Doherty agus Catherine Murphy fé sa dáil ag rá go dtáingead ar slach ar chás eile a bhí á thógaint aige i gcuinneamh RTÉ. Tá cás féile na héireann luaite go sonrach an réacht rúirlínta an Aontas Eorpach maidir le meachta na Breataine as an Aontas Eorpach. Ach, deirtear leis go gcaithfear bhéalach an Eorpa a chur san áireamh in aon réiteach a dhéanfaí féin dóireann idir Éireann agus Tuaisceart Éireann. Tháan crailteoir cóirleoir cumarsáide agus iarchaitheirlach bhord RTÉ Tom Savage tríd bháis iníag bhróiteacht ghaidid. Bhí Tom Savage ar dhuine dos na chiadléis. Caithimid súla na sé bhuaisceart a sport an lae na ruairí macanumaire. Cuirsaí rugby dúiste. Agus leis sin na chairde sinna bhfuil againa tráthána de shíne slán go fóil.
Gairigle tomadúri an chaulig chalav umpuit agus rópa laudid a changald an helicopter thar hala hena hena sé amach o chosta vio in nuv den for iracht an helicopter a hurt gubara ishka cholua agus is fadis. Deid an tharakatachus paibli Pascal Donahu nach fadir na costa si a yetach a vehe gesh tamar hara ir na botun a ha dianta ag gordi a vasca fóil. Is face na cuairteanna a bheith sé measúnú a dhéanamh ar na haon éileamh a dhéanach daoine a ciúntaíoch san agóid, a dúirt sé. Thar sáilín is agus tá iarrachtaí tarrthála fós ar bun sa choláim Meiriceá Theas áit gur maraíodh ghaithead sa chéige duine ar a liad i sleanú láibe. Tá thar fós a dhéanamh agus. Léiríonn an tuairis Cristianaí ó thaobh praisna tithíochta ón Suíomh Eibhlín Daft Stadaí go dánaigh ordú ar phraisna tithíochta sa chiad tíhí den léan. Dúirtear gur chiad. Ó chuigin is agus gur fuair tús a ríistamáireach le caint na extormant in iarracht a teachta ar chóin tú maidir le rialtas nó roinnt na cuachta a bhunú. Déad sic. Agus sinna bhfuil a gcoinne tionhána sánas fanacht. Tá sé tuaithe i dúir scáil do chuid na institúta taide acnamíochta agus sóisialta an ESRI go mbeidh 600 milliún euro níos lú le caitheamh ag an rialtas ar feadh tsín liana nuair a ghógaigh an bhreatain an Teantas Eorpach. Dúirt an ESRI inniu go raibh liadú ar an deacht isteach ó cháin a tháiigh an rialtas im liana agus go mbeidh túnachar ag seo ar an muséad i mí dheireadh fós. RTÉ Dúirt an Taoiseach Leo Bhrad Cruinneamh go bhfuil 10 fós ag an riocht déantaithe fanacht san Teantas Eorpach. Dúirt sé ná bhfuil éideann a díreach go bhfágaigh an bhreatain an Teantas an margad aonair ná an Teantas Costum. An Taoiseach a freastail ar a chéad chruinniú mullaigh de cheannairí an Teantas Eorpach sa Bhruséil ó Tábhacha. Thar na siad go baile a gúirtúthe an éanaigh inniu garach ráthir me príosún iagsúla ar fiúnraí ar gharda. Tíorma séhí agus tíorma tíhí ar fiúnraí a bhí a gceist as únsaí a dhéanamh ar bheirtmhan san éanach chugúnta hibridáin a mbíon mhórta a 2016 díag. Théann an gcóir tá siptú an ceart chumana smó sa tíd ag mola dá good buil ghlacha leis an gcaoiontal nó páig sa teilifís Phoiblí a socraíoch caicís ó thin. Beidh seans níos Cúisíoch ceathrar an nuire agus ar an trabán maidir le cuireanna a bhaineann le díol agus sa láthair cócéan agus cannabis sa tuaisceart. Fágan sin go bhfuil cuigar cúisithe san amláin an teachtain seo mar thoradh ar chuardach olmhuaúr ar an dá thaobh den deoirin. Tá sé ráit ag an aire tithíochta ón Murphy nach n-éireoidh leis an rialtas an sprioc dháta a bhaint amach maidir le taille gan díodan a bhog amachas lóistín chealadach in óstáin. Sin chiad tá an tír cheanadúir do chud iana fáil des Hanafin tríos bhóis. Bhí sé 86 bliain d'ís. Bhí Thar sáilín is agus tá sé ráit ag uachtarán Mheiriceá Donald Trump go bhfiatach sé go gur faoi panéal gréine ar an bhalla a tha beartaithe a thógáil ar an dóran i d'América agus Mexico. Ag cuairsaí sport ar fad amhlainis fé réad ag maolra Macdonacha. Agus leis sin na chóirde sin bhfuil a gona díobh tráthóna meabhrú bog go mbeidh nuacht tidí ceathair ar an aer maras gná ag a seachta chlog níos déanaí idir an dálín sláán is fanacht. Tá ordú céime thug chuig an díiseach Leo Bradker dos na teachtaí dála is smó a thugtá ciochta na ra bhí se sa tóid ar ceannaireacht an Fortaí. Bhí John Paul Phelan díolais don díiseach le lína achtais ceannaireachta agus chuúteigh an taoiseach é sin leis inniumh nuair a cheap sé ina arastáid sa roinn tithíochta é. Tá beirt airis RTÉ. Tá ábhrathe nua le déanamh ar ghnásanna ebre an rialtas in tíoch an méid sin inniumh i ndiag plé feadh cheapa chun an iar-ordaithe mar a shuilin chun na cuairte a chuairc. Sé ordrúnaí roinn an taoiseach Martin Fraser a bheidh i mbun an ábhrennaithe sa dáil tráthóna. Dúirt ceannaire iana fáil gur cheapa chun calm a bhí ann ach dhéanann an taoiseach an cheapa chun a chosaint. Leit liad tráthóna.
Pograigin is Sean Gorda Siachana a dirigar Chomishun Ombudsman a Nordi, mi riotach di Adigadish, a glosht a luna na Nordi sa Temple Moor a Yisru. Hasha taka chan kien, gugurach Adigad on entas Orpach, is taka guntas buinkim laid clia, kunta sachar bent wedishged Remisha. Ni glakan commissionate na Nordi, Noreen O'Sullivan, gur chan an chonspoid a chymod on bubble, a kudach an skial fevrod, Gisak. I wish to advise the chantike. Garach tirma prísún seimia na diagar van as bíal fedishta a yen iracht builan PSNI a hún varu. Fleidol Christine Ha fair shaska chivli an di shirvun dakarach dida angus e kaya kala macho chosir ligig chan hona ne treish vosh. Angus shina wana gana chan hona. Slán is pnecht.